Diyos marhay na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intenciones. Thanksgiving, dolot ni Nene del Rosario and family. Thanksgiving and petition of Robert Jr. and Lorraine Evanin R. Eifert, offered by Mila Rubio. Thanksgiving and petition of Lawrence Evan B. Rubio and family, offered by Mila Rubio and family. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana B. Clarete and family, offered by Mila Rubio and family. Thanksgiving, complete healing of Ernie Bong Rubio, offered by Sis Mila. Thanksgiving for birthday blessings of Dennis Fornoles. Thanksgiving and birthday blessings for Eunice Ann, offered by Perfecto family. Thanksgiving offered by Arcilia family, and Thanksgiving offered by Laudel Lumbria. Special intentions for complete healing of Father Luan Harsha, for complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Sis Salve Cabral and Sis Te Bahamonde, for safety and good health of Rosalia Asense, Janet Villafuerte and Juliet Navarro, offered by Villafuerte family. For guidance and protection of Arnold Corby Bunyag, Arnaldo II, Cindy and Carmen Bunyag. Guidance and protection of Maria Faye Donna Jerome and Viel Maria Rodriguez, offered by Sis Benang. To pass the board examination for teachers of Monique Bendicio, offered by Malu Bendicio. For divine intervention of land dispute at Lidong Pawili, Salugon, Hibago, offered by Sis Nene del Rosario. For the eternal repose of the souls of Arnaldo, Arvin, Arnold, and for all souls in purgatory, offered by Sis Benang. For the souls of Rodrigo, Antonina, Cornelio, and for all souls in purgatory, offered by Sis Nene del Rosario. For the soul of Milagros and for all souls in purgatory, offered by Sis Mila Rubio, and for all souls in purgatory, offered by Shirley de la Viña. Ngunyan po ang ika-27 Domingo nin taon. Ang tema, ang tunay na pagmangno. Ang Diyos dayupot sa pagpahiling nin pagkamuot, asin pagmagno sa satuya. Minamaot kan mahal na Diyos, na maging maimbod man kita sa pagpahiling nin pagkamuot sa saiya. Nangangapodan ang liturhiya niya tuunyan, na lugod kita gabos maghingoa, napapagdanayon ang tunay na espiritu nin paghiniras-hirasan asin pagmangno sa lambang saro. Ang mamamayukan sa tuyang selebrasyon ngunyan iyo si Reverend Father Larry Nagales. Matindog po kita sa pagpuon. Kaugmahan na daing makakaagaw, ngunit kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kami sa imo pinapuli. Unganin pagtiripon, in mga pagturugan sa imong karon. Pagtubod niya mo tungkol pagkaroon, Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na sa Kristong kaguranglantaan, pagkamot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indogabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akon, taas tayo mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magsalabrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan,
asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos sa Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asing sa daga katoninongan, sa mga taong barakay-an buo. Inuo maumika, rinurukyaw ka, sinasamba ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Hader langit mon, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bugtong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Kordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinahan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinahan, ako aansa mong pakimarera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kahalang ka. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamigbi kita. O Diyos na makakamhan an sa imong pagkamot sa muya, labi pa sa gabos niya mong paglaom asin kamawatan. Patawada an sa mong mga kakulangan, papagdanaya kami sa katoninongan, asin daraha kami sa dalan nin kaligtasan. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niyato ang kapahayagan ni Propeta Habakuk. Sa iyang ipinahayag, nalugod ang gabos magtubod na daisinda papabayaan ng Diyos,
urog na sa panahon nin kahurasaan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. Kagurangnan, sagkod no arin ako magkukurahaw na tabang, natabangan, as hindi mo ako dadangugon. Magkurahaw, pagpasakit, as hindi mo iligtas. Taadaw, ta ipinahiling mo sa ko ang mga karatan. Taadaw, ta hinihiling mo kung saan may inaapi. Pagratak, asin pagraot, ini ang sakong nahihiling. Gabos nagiiriwal, gabos nagraralaban. Dangan ang kagurangnan nagsimbag asin nagsabi, isurat mo ang sa imong nahihiling. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla, tanganing madaling mabasa, huli taan sa imong nahiling, may sadiring panahon, naghahalat na mautog. Kung maghaloy, halaton mo, huli tamadatong sa daing duwa-duwa. Ang kalag na bakong matanos, nasasala, alagad ang matanos, mabubuhay sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kuno arin madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, maogmang umawunta ang kagurangnan. Irukyaw ang gapo nin sa tung kaligtasan. Madya, sa atubang niya magpasalamat. Sa mga awit, irukyaw ta ang kagurangnan. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, dumuko asin lumuhod kita. Lumuhod sa atubang nin Diyos na naglalang sa to. Siya ang sa tuyang Diyos, asin kita ang sa iyang banwaan na sa iyang pinapasabsab. Kakarnirohan na ataman kan sa iyang kamot. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasa ang sa indong puso. Arog ka ito duman sa miriba, duman sa masa sa lantad, kan ako sinugutan kan sa indong mga magurang, kan ako sinugutan ninda, dawa nahiling ninda ang sakuyang mga gibo. Kuno arin madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Ipinapahayag ni San Pablo kay Timoteo na ang sarong lider, kaipuhan na magpahiling din makusog na pagtubod sa Diyos, urog na sa panahon din kadifisilan. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Kaya pinapagirumdum ta ka na urog mong gamiton ang regalong itinao sa imo nin Diyos, kun iduta ko sa imo ang mga kamot ko. Hulitan espiritu na itinao sa to nin Diyos, bakong nagpapatalaw sa to, kundi pinapano kita nin kapangyarihan, pagkamuot, asin pagpugol sa sadiri. Kaya dai ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog. Ako na nabibilanggo para sa iya, kundi akoon mo ang sa imong kabtang sa mga kasakitan, huli kan marhay na bareta, sa tabang kan kapangyarihan ng Diyos. Gibuhon mong arugan ang mga itinukdo ko sa imo, asin magdanay ka sa pagtubod saka sa pagkamuot, na inapo ta diyan kay Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-eerok sa to, ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo.
sa taramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi sa kagurangnan ang mga disipulos, pakusugaan sa mong pagtubod. Sinabihan sinda kan kagurangnan, kung igwa ka mo nin pagtubod na siring kan pisog nin mustasa, masasabihan nindo ining kahoy na si kamoro, magabot ka dangan makatanom sa dagat, asin makuyog iyan sa indo. Halimbawa, igwa ka mo nin surugoon na nag-aarado o nag-aataman nin mga karnero. Pagabot niya hali sa uma, aalukon daw nindo siyang magkakan. Dainanggad kundi inian sasabihon nindo sa iya. Andama an sakong pamanggihan dangan magsangli ka asin maglingkod sako mantang nagkakakan ako. Pakatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon huli ta kinukuyog niya ang ipinagbubuot sa iya. Dai, arog man kamo kaiyan kun nagibo na nindo an ipinapagibo sa indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kami. Ginigibo mi sana an samong katungdan. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw Sa imo, Kristo. Kristo. An October 22, napapanungod po yan na aldaw kan mga guardian angels. Alagad ngunyan pong taon, ang kaaldawan kan mga guardian angels na panungod na ika-27 taon o ika-27 Domingo sa ordinaryong panahon. Kaya tugutan po nindo ako na punan ang sakuyang paghera sa paagi po nin sarong hapot. Do you believe in angels? Mayong simbag. Yes. Pakihiling daw po kang kataid mo kung angel. Kamu na po ang magusga kung anghel iyan. Sana naman, anghel iyan nin mahal na Diyos. Mga tugang, manlain-lain ang regalo na itinausa-tuya when we are baptized. Kan kita po binunyagan, manlain-lain ang regalo na itinausa-tuya kan sa tuyang kagurangnan. Apwera kan physical gift na itinaw kan sa tuyang mga ninong sagkod ninang, igwa pa kitang inaapod na spiritual gift na itinaw sa tuya kan kita binunyagan. Regalong spiritual na ang Diyos sana ang makakatao sa satuya. Ang pagtubod, parte kan regalo spiritual na itinatao sa tuya nin kagurangnan kan kita binunyagan. Faith is God's gift to every one of us when we are
baptized. Alagad, ang pagtubod na iyan, faith as a gift, is something that we need to treasure and to nurture sa satuyang oral daw na pagkabuhay. What nurtures our faith aside from our prayers and our relationship sa mahal na Diyos, parte kan pagpatalubo o pag-cultivate kan satuyang pagtubod ang mga discomforts na inaagihan niya to sa satuyang pagkabuhay. Kabali sa discomforts na iyan, ang mga tragedies, failures, and even frustrations na inaagihan niya to sa satuyang pagkabuhay. Our faith testers, iyo ang mga tragedies, failures, and even frustrations niya to sa satuyang pagkabuhay. Sinusukol kay ni kung gura no na kita kamature sa satuyang pagtubod. Nasusukol sa mga pagprobar kan satuyang pagtubod ang satuya man na pagkadayupot sa mahal na Diyos. When our faith is being tested, dyan man na proprobaran ang satuyang pagkadayupot sa mahal na Diyos. There are times po baga kaya na kapag pinoprobaran ang satuyang pagtubod, inaagihan kita ni mga trahedya, kasakitan, kadifisilan sa tuyang pagkabuhay, ang iba sa tuya minatalikod sa satuyang pagtubod. Faith, my dear friends, is not limited on praising and praying. Ang pagtubod, bako lang manunungod sa pagpapamibi, asin pagtataong pag-umaw sa mahal na Diyos. Faith is also about trusting, surrendering, and doing. Yes, we believe in the unseen God. That belief must be seen in our action. Ang pagtubod niya to sa dainahihiling na Diyos, kinakaipuhan, bakong sa isip sana, kundi sa satuyang mga kibo. Urog ng gayo sa mga nangyayari sa satuyang pagkabuhay. Ang ebanghelyo niya to, na satuyang binasa mo niyan, magkakaigwa kita nin sarong imahen. Imahen nin sarong tao, nin sarong apostoles na nanlalabnaw sa iyang pagtubod. Apostoles na nanluluyaman sa iyang pagtubod. Dakol na mga sitwasyon or circumstansya ang nakakapaluya urog ng gayo sa pagtubod kan mga apostoles. What weakens the faith of the apostles may be ang sa indaman na mga balon-balon na problema sa indang pagkabuhay. Ikadua, pwede man na manunungod sa indang ministeryo asin sa indang puturo sa pagsusunod sa mahal na Diyos. Igwanin mga pagkakataon sa Ebanghelyo wherein si Peter naghapot sa mahal na Diyos. Anong mangyayari sa muya? Itinaomi ang samuyang sa diri, asin nagsunod kami sa saimo. Ano ang mangyayari sa samuya? Simple ang simpag ni Jesus. Sa mga nagsusunod sa sakuya, babalsan sinda nin ginatos. Or even man po ang pagprobar o nagpaluya sa pagtubod kan mga apostoles, ang sa indang emptiness. Nagarubaga, they are not growing sa indang ministeryo sa pagsunod sa kagurangnan. Di ba po may occasion sa satuyang o sa ebanghelyo na garubaga failure ang pagiging apostoles ninda. Nagsabi ang mga apostoles kay Jesus, ano tada iminapalayas ang mga maraot na espiritu? The reply of Jesus was, sabi niya,
mga maluya an pagtubod. Ang mga bagay na ini an nakapaluya sa pagtubod kan mga apostoles ni Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Matugang, ang mga nagpaluya sa pagtubod kan apostoles, pwede man na mangyari sa satuya. Problem can visit us anytime. The feeling of failure sa pagsunod sa kagurangnan, pwede man na mangyari sa tuya. Ang pagmati na garo kita empty, as in mayong sustansya ang satuyang pagsunod sa kagurangnan, pwede man na mangyari sa satuya. Ito bagang pagmati na mayong sense of fulfillment sa satuyang ginigibo sa pagsunod sa kagurangnan, pwede man arog sa mga apostoles na mangyari sa satuya. Kung ang mga bagay na ini, masabatan niyato sa pagsunod niyato sa kagurangnan. When we seem to give up, if we feel so tired in life, kung kadakol na mga tao dahil nakakasabot sa satuya, as in urog pa na nagpapakaraot sa satuya. Kung kadaklan na bes, inaagihan kita ng problema as in trahedya sa pagsunod niyato sa kagurangnan. Kung ang mga pamibi niyato, garubaga da isinisimbaga nin mahal na Diyos, like the apostle, arog kan mga apostoles, sabihon niyato sa mahal na Diyos, Lord, increase our faith. My dear friends, kung ini an inaagihan man niyato, sa oral daw niyatong pagkabuhay, hagadon niyato sa mahal na Diyos, na pakusugon, dagdagan, ang satuyang pagkubod. Let us also increase in our trust and in our surrender sa mahal na Diyos. Faith or trust or surrender certainly help us sa pagtindog niyato sa buhay na ini na pano nin kadifisilan. Matugang, as we go along in life, sa satuyang pag-journey, sa satuyang buhay pagtubod, let us beg the Lord to help us sa paagi kan tabang kan mga guardian angels to increase our faith in God, most especially sa mga bagay na nagpapaluya, magpapaluya siya ring man kan satuyang pagtubod. Ngunyan pong panahon, sa krisis na ini, na satuyang inaagihan, naglalangkaw ang mga barakalon, ang asukar, super nakamahal, etc., etc., grabing kapagtiusan, kadakol sa satuya ang mayo nin mga trabaho. Sa tahaw, kan mga inaagihan niya tong ini, sa satuyang pagtubod. Dahil lugod, paluyahon ang satuyang pagtubod, asin pagsarig sa mahal na Diyos. Hagadon niya to permi, na sa tahaw kan gabos na ini, dagdagan, asin pakusugon nin mahal na Diyos, ang satuyang pagsarig sa saiya. Walang mawawala sa taong naniniwala. Nothing harm can happen to us if we give all our trust, all our faith, and if we totally surrender ourselves sa mahal na Diyos. Matugang, sa tahaw kan gabos na ini, let us stand in faith, stay, and walk with God. Matindog po. Then, Nagtutubod ako sa Diyos sa mga kaglalang kan langit as sindaga,
asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Diyos amang makakamhan, asin maherakon, na lugod himateo ng satuyang mga pag-arang, ang satuyang simbag, kagurangnan, ako ang samuyang pakimaherak. Kagurangnan, ako ang samuyang pakimaher. Ang bilog na simbahan, tanganing sararo ang satuyang tingog sa paghagad nin katuninongan asin pagkasararo, mamibi kita. Ang mga namamayunin banwaan, tanganing hinguahon na maguntok ang pagsiriplingan asin pag-iri-iriwal, makamtan ang biyaya nin katanosan, mamibi kita. Kagurangnan, ako ang samuyang pakimaherak. Ang mga nagtitios nasa kahorasaan asin mga nagihelang, tanganing sindaman matabangan na makapagbaklay pasiring sa pag-uswag, paghirahay asin pagbagukan sa tuyang nasyon, minsan kaniguan ang kaulangan, mamibi kita. Kagurangnan, ako ang samuyang pakimaherak. Tanganing makamtan ang pagkaburunyog sa bilog na banwaan sa satuyang mga harong, asin sa inman kita paduman, huli sa arualdaw na pagpamibi, mamibi kita. Kagurangnan, ako ang samuyang pakimaherak. Amang langit noon, palaadan sa muyang pagtubod, pakusugaan sa muyang pagkamuot, pasarigaan sa muyang paglaom, huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamigbi ka mga tugang, tanan sa kasanan sa indong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa saimo mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiakwa ining samuyang mga atang, in pag-omaw asin pasalamat, idinudulot mi ini sa pagrumdom kay Hesu Kristong kagurangnan, lugod an mahuyo ming paglingkod, makadarasa mo sa kapanoan in kaligtasan, inihinahagad mi,
uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indong, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sin nakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binut mong makisumaro siya sa mong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa mga balaog mong napatimasang mi sa pagkakasala ninday pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos ng mga anghel sa sinsantos, nagpapahayag sa imong ning pagtubod, maugmang nagsasabi. Langit asin daga, ano ang sa imo ang kawayan. Hosana sa kaligtasan, panatan ang inaligid sa ngalan kang kagurangnan. Hosana sa kaligtasan. Kagurangnan, ika ng banal, burabunin gabos sa kabanalan, kay ni mga atang namimibi kami, pabanala kan lambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwaanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinawsay ang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakankeni, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan yaman kan kali sa singeraray, pagpasalamat sa imong, itinawsay ang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay na tipan, na pabuloson para sa indo, asin para sa dakol, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Kaya kami na nagrumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa iyang kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, garumduma sa iyong pagkaherak ang sa umatugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan. Dangan ako asin ka sa liwanag kan sa imong lalawgon,
Kahiraki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun na kaugalian, nagangahas kita na magsabi. Magkatong ang kadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa nguya mo niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindan na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon na. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilinga ang sa mga kasalan, kudan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay,
asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaroan kamo kan katuninongan. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaya rapi kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaya rapi kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tabi kami din katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, huli ka ng Eucharistia na sa mong inako, panua kami kan sa imong buhay, mamatian milugod, ang pagkamot ni Kristo sa mo, asin madara kami sa atubang mo, inihinahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagpasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante niya na si Reverend Father Larry Nagales. An sa tuya pong mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, asin ang nagbasa, asin Ministro Laico. Salamat po.
Salamat man po sa gabos na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin manihihinanyog sa OKFM. Ang misa pong ini madadalan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon lugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa sa Diyos.